RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Hun nautang sungah nipi 15na Lungdamna Lai Siangtho. Mate a lian 10, a neu 34 pan a lian 11 pan 1 ciang. Leitungah kilemna puak dinga hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Kilemna puak dingin hong pai hi loin, namsau khah dingin hong pai ka hizaw hi. Bang hang hiam cih leh tapa le a pa, tanu le a nu, teeknu le monu, khat le khat kigal neihsak dingin hong pai ka hi hi. Mi khat galte pen ama innkuanpihte mah ahi ding hi. Kei sangin a nu ahih kei leh a pa a itzaw mi peuhmah kei tawh kilawm kituak lo a, kei sangin a tapa ahih kei leh a tanu a itzaw mi peuhmah kei tawh kilawm kituak lo hi. A singlamteh pua a, a nung hong zui lote in kei tawh kilawm kituak lo hi. Amah le amah a nuntakna a kihu nuam mi peuhmah in a nuntakna tanlawh ding a, keimah hangin a nuntakna a tanlawh mi peuhmah in nuntak taktak a ngah ding uh hi. No hong sangte in kei hong sang hi-in, kei hong sangte kei hong sawlpa a sang ahi hi. Mi khatpeuh in kamsang khat pen kamsang min tawh a san leh kamsang noptuamna ngah ding hi. Mi khatpeuh in midik khat pen midik min tawh a san leh midik noptuamna a ngah ding hi. A man takpi kong gen in ah, hih mite lakah a neu pen khat peuhpeuh keima nungzui ahih manin tuivot hai khat a suah peuhmah in noptuamna loin a om kei ding uh hi, a ci hi. Jesu in a nungzuite 12te thu hilhin a vaikhak khit ciangin amaute khua-ah thuhilh ding le thutangko dingin tua mun panin a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzuite naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Matthew a lian 10, a tang 34 pan a lian 11, tang 1na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah a picing Khristian nuntakna i neih theih nadingin ah a thupi mahmah thubul nam thumte tuni-in ah Topa in ah eite hong gen hi. A khatna ah Khristian i hihna hangin, Topa nung i zuihna hangin, Topa thu i upna hangin ah langpannate i thuak ding hi, cih thu ahi hi. Tua langpannate koi panin ah hong pai ding ahi hiam cih leh, ei innkuan sung mahmah pan ahi zongin, i lawm i gualte lak panin ah ahi zongin, i kitheihpih, i kinaipih, i unau i sanggamte lak panin ah ahi zongin tua langpanna hong pai ding hi. Tua bang langpanna in ah Topa i nungzui i hih manin ah tua langpannate hong om ding hi. Tapa le a pa, tanu le a nu, teeknu le monu, khat le khat kigal neihna om ding hi. Innkuanpihte sung mahmah panin ah gal neihna om ding hi, ci hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu i gen thute in ah khat le khat kilang neihna neih theih nadingin ah hong tawsawn hi. Topa Jesu i kammalte sang ding maw, ahih kei leh nial ding maw? A sang lamah i om hiam, a nial lamah i om hiam? Tua in ah eite kikhenna hong piangsak ding hi. Tuni-in ah Topa i kammal in ah eite kikhenna hong piangsak ngeingei ding hi. Ahi zongin tua kammal a pomte i hiam, tua kammal a sang zo lote i hi hiam cih tuni-in ah eite i ki-etphat ding ahi hi. Ahi zongin tuni-in ah eite Topa nungzui Khristian nuntakna a picing a nei i hih leh Topa i kammalte a dawngte, a sangte, a pomte i hih ding tuni-in ah Topa in ah eite hong deih hi. A nihna ah kua tungah, bang tungah i cihtaknate lak ding i hi hiam cih i khensat ding zong ahi hi. Topa Jesu tawh kipawlin, Topa Jesu pomin, Topa Jesu tawh Topa omna lamah a dingkip i hi hiam? Ahih kei leh innkuanpihte, unau sanggamte, hih leitung nate, hauhna minthatnate deih man, it man, pom nop zawk manin ah Topa i pampaih hiam, Topa i nusia hiam cih tuni in ah eite i ki-etphat ding ahi hi. Tuni in ah Topa in ah amah i pom a, ama tungah cihtakna i neih ding tuni in ah Topa in ah eite hong deih hi. Kei sangin ah a pa ahih kei leh a nu a itzaw mi peuhmah kei tawh kilawm kituak lo hi. Kei sangin a tapa ahih kei leh a tanu a itzaw mi peuhmah kei tawh kilawm kituak lo hi, ci-in ah tuni in ah Topa in ah hong gen hi. Cihnopna in ah ama nung i zuihnate ah eite i cihtaknate, i lungkipnate, i lungmuannate in ah ama sung bek mah i koih ding ahi hi. Amah lo ngal a dang leitung nate ahi zongin, mihingte tungah ahi zongin ah eite in ah i lungsimte i ngak loh ding ahi hi. Tuni in ah Topa in ah ama tung bekah cihtakna le lungkipna, lungmuanna i koih ding Topa in ah eite hong zawn hi. A thumna ah Topa Jesu i kammalte, Topa Jesu i thute, amah i upnate, lungdamna thu hong puak mite i sanna hangin ah haksatna, gentheihna tampi tak i thuak ding hi. Tua bang i thuak hangin ah Topa thu ah, Topa sungah lungkip in ah amah i pom tentan ciangin ah i ngah ding thu manpha in ah bang hiam cih leh tawntung nuntakna ahi hi. A lian penpen letsong, a lian penpen thaman in ah tawntung nuntakna ahi hi. Tuni in ah amah i zuihna in ah, amah i pomna in ah, amah i muanna in ah, ama tungah upna i neihna in ah mawkna hi lo hi. Tua i upna i thaman i sang ding hi. Tua thaman in ah a sang penpen thaman, bangmah tawh teh theih loh thaman, tawntung nuntakna ahi hi, cih tuni in ah Topa in ah eite kamciam hong pia hi. No hong sangte in ah kei hong sang hi-in, kei hong sangte in ah kei hong sawlpa a sang ahi hi. Tua bangin ah kei hong sang mite in ah phattuamna thaman ngah loin om lo ding hi. Tawntung nuntakna ngah ding hi, ci-in ah tuni in ah Topa in ah ama nungzui i hihna hangin, amah i pom tentanna hangin, ama tungah upna i letkipna hangin i ngah ding thaman zong tuni in ah Topa in ah eite hong gen hi. Tua manin ah ama nungzuihna in ah a ol, a nuam nasep hi lo hi. Ama nungzuihna in ah eite i singlamtehte i puak ding ahi hi. Tua i singlamtehte in ah mite i kosiatna, mite i nopnehna, mite i bawlsiatna, mite i langpanna ahi hi. Tua bek tham loin ah amah adingin ah sih ngamna ciang zong eite in ah kiginkholhsa in ah i neih ding tuni in ah Topa in ah eite hong zawn ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ama nungzui ahi eite in ah Khristian nuntakna picing i suah nop leh na dang khempeuhte sangin Topa mah masak a, Topa tungah i muanna, i upnate a khahsuah lote i hihna tawh, tua bangmah tawh a kiteh theih loh thaman lian penpen tawntung nuntakna i ngah theih nadingin ah tuni in ah Topa in ah eite hong zot mah bangin tawp dongin ah ama nung a zui zote i hih theih nadingin ah i nisim nuntaknate ah hanciam in ah tha la ni. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sapna pen na kiang tung hen. Tawntung nuntakna va mu hen. A mangthang thanem Pasian tate, Pasian khe kungah hong kihei hen. Meikuang bangin lametna hong kuang hi. Pasian pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Pasian in hoih hi, lungduai hi. Na khempeuh hong kem cing hi. Lei le van a thak hong puak a, Kha Siangtho vang nunna hong hilh hi. Meikuang bangin lametna hong kuang hi. Ka sak lametna kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Mil le pil hong in Pasian zong in, Pasian in a tawntung om hi. Nang le kei a ding ka Pa bang, thuman nunna lampi Pasian kiang om hi. Meikuang bangin lametna hong kuang hi. Ka sak lametna kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Tuni kikup dingin khuahun cih thulu nuai-ah Zomite tenna hi Zogam a om khuahun thu i kikum ding hi. Khuahun i cih ciangin khuavot, khualum, nisa, guahzu cihte ahi hi. I Zogam sung tengah khua a lum deuhna mun le a vot deuhna mun zong om a, tua kha, tua ni, tua kha kipan khualum, khuavot hun kici lian thei lo hi. A huampi in gen leng, i Zogam ah khuahun nam thum om a, tuate in phalbi, khuakhal le tuk hun cihte ahi hi. Phalbi hun. Phalbi hun i cih pen khuavot, khuadam hun hi a, ei Zomite kumkhen pawi ahi Khuado kha khit a kipan ahi hi. Khuado kha khit i cih ciangin Mikangte kha ciaptehna tawh kizui-in September kha ahi hi. Tua hi a, phalbi hun sunga om khate in October, November, December le January khate ahi hi. Zomite khasim zia tawh kizui-in hih phalbi hun sung pen no kha, kau kha, theino sih kha le tun khate ahi hi. Phalbi hun i cih pen nidangin i pu i paten meiphualpi ci-in a kimah lupna gual uh a, tua bangin phalbi na do uh hi kici ngei hi. A hangin zan puan tampi nei lo cihna zong na hi kha dingin ka um hi. Khuadam phadeuh ahih manin tangval zi nei dingte bang phalbi hong tun ma-in zi nei un na kici liang uh hi. A hangin phalbi hong tun kuan ciangin an lak zong kizo ta a, u le nau, veng le pam, mopawi bawl ding zong kiom zaw deuh hi ding hi. An lak khit ahih mah bangin zu le sa ding zong kivaihawm thei zaw deuh ahi dingin ka um hi. Tuhun ciangin theihna khangto deuhdeuh a, neih le lam zong hong kilamdangin phalbi do nading puansilh le zanpuan zong kicing zaw deuhin phalbi khuakhal le tukhun ci om loin mola kitengin ki-om hi. Khuakhal hun. Phalbi hun hong bei a, huih hong tam pianin singtehte vulin kia a, singteh note hong suakin tua khuahun pen khuakhal hun kipat ahi hi. Tua khuakhal hun sunga om khate pen February, March, April le May khate ahi hi. Zomite adingin Dokta kha, Dopi kha, Zing kha le Gam kha cihte ahi hi. Tua khuakhal hun pen nisuak zong kitel zaw deuh, meikai zong tawm zaw deuhin vansianga vasate zong zingthawh nuamsa mahmahin pengpelep vasate bang hampha deuh hi kici hi. Hih banga khuavut hun a bei khit, guahtui a tam ma deuh hun sung pen khualzin gamvak zong kitam pha deuh se hi. Tua bang hun pen khali sung bang hong hi-in khamtung lam bang ci leng phalbi hun lai-a a lo ding uh, a kum khat khawh ding uh lote vatsa phuksa in koih uh a, hih khuakhal hun sung mahin zong hong hal uh hi. Hih khuakhal hun sungin singkhulte zong kigingkhol uh a, khuakhal hun pen kiginkholh hun zong hi pha deuh hi. Khuakhal vengin guahtui hong luankuan ciangin hih a lo vatsate uh pen hong keu mahmah a, halin a kang lote kaikhawm kik uh hi. Tua pen mangtom kici hi. Hih banga mangtom a kizawh ciangin khaicite kaikhawmin khuapi guah a zuk ma-in tuh uh hi. Tukhun. Tukhun i cih pen guahtui luan hun hong hi a, tua tukhun sunga om khate in June, July, August le September kha cihte ahi hi. Zomite khasimzia, khalamzia in tangsih kha, tang kha, phal kha le khuado kha cihte ahi hi. Hih guahtui luan hun ciangin a kivawh le a kituh khaicite hong po-in khangkhia hi. Tua banga guahtuite hong kiat ciangin singkung lopate zong hong khangkhia a, tukhun ci-in kiciamteh hi. Hih tukhun pen a pha deuhin June kha pan kipanin phalbi hun hong tun mateng hi a, khali sung bang hong sawt hi. Tukhun ciangin thokangte hong tam pha deuh a, nat le sat zong hong tam deuh se hi. Tua ahih manin thokang in hong peh loh nadingin zong kidal ding thupi mahmah hi. Phalbi hun ciangin khua hong dam mahmah ahih manin puan a lum zaw deuh silhin, khuakhal hun ciangin huih laka om vuikhute i dik loh nang kidal a, khuahun zui-in nikten puansilh, an nek tui dawn zat siamin cidam nadingin i kidalkholh ding a thupi mahmah khat hi. Ka lungdam. Lungdam in. RVA pan khuahun cih thulu nuai-ah Pasian piak gam thu cih Thomas Berry gelh sung panin ah hong hawmsawn ning. Pasian piak leitung gam. Kilemna cih ciangin kim le paam kepcing ding zong ahi hi. Pasian in leitungah na khempeuh a kicing takin mihingte letsong hong pia hi. Tua letsong in manpha mahmah ahih manin nuntakna nei eite khempeuh ading le hong piang lai ding i tu i tate adingin i cing i kep ding thupi hi. Pasian in ama bawlsa na khempeuh i hoihna mu hi. Hoih zong hoih takpi hi. Tua ahih manin singkung lopa paak tuamtuamte, ganhing tuamtuamte le nuntakna a nei na khempeuh zahtak ding, kepsiam ding, a kisam bangbangin zatsiam ding kul hi. Tua nate khempeuh pen ei mihingte in a kibangin hawmsiamin zatsiam ding zong kisam hi. Pasian piaksa nate mawkzanna, susiatna, a siangtho loin bawlnate in tuate a bawl Pasian simmawhna tawh kibang hi. Mihingte tungah thuman lohna le khialhna zong ahi hi. Eite lametna in hong suak lai ding i tu i tate khangpha in a nuntak theih nading uh, amaute nuai-a om lopate a khe uh tawh a sikkhak nading uh, huih siangtho a dikkhak nading uh, a siangtho gunpi tungah gunkuang tuangin a pai theih nading uh le a minthang ngasate zong neih theih nading uh ahi hi. Pasian hong piak thupha phualpi pen ama deih bangin a susia mite in a innvengte a dodo tawh kibang hi. A sanggam tungah zong guta buluh tawh a kibang ahi hi. Tu le tate gam piak zawh loh banah amah mah zong gentheisak hi. Ama tunga tengte in leitung ninsak uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in thukhamte palsatin ngeina kipte zui lo uh a, tawntung thuciamna pel uh hi. Isaiah a lian 24 a neu 5. Mihingte in kilemna nek le dawn kicingin nuamtakin i om nop leh leitungah kilemna nek le dawn neih le lam a kicing nangin i sep kul hi. Tua banah leitung i tu le tate ahi huihlak vasate, gamsung singkungte, tuisiang a omna ngasate, lopate, gamsate hoihtakin koih kul hi. A tang nuntakna neite hoihtakin a nuntak theih ciang bekin mihingte nuamtakin kinungta thei pan ding hi. Tua ahih manin a nungta ganhing singkung lopate kepcing ding kisam a, tui huih leitangte zong siangtho takin i koih ding kisam hi. Kilemna zong a om kul hi. I dik huih in a siangtho ahih ding kisam hi. Singkungte zong a khantoh ding kisam a, tuite zong a siangtho ding kisam hi. A za a ngai a en mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam. In Zomi Tedim Tongluan tawh lungdam thutangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia ciat ta hen.